Привет. Привет. Эти баарына алхас куутохпун. Наһаа кыһырбытым быһылаахтын. Бырастыы дии. А, конечно. Бырастыы гынан бэбит туох дьаһай. Туох диэхпиний? Диэн испэр хаҥардым, таспар хаҥардым да. Тоҕо Мин аҥарахтаахпын. Мин аатым Ньургун. О, Ньургун диэн Ыраатысынах эс нан чэйин да. Атырхаттера маантан ыстах ырыһах киһи курдук. Табаары хете хаатыр кыраатыыры. Арай аксыннаах болофон. Таары дьоннор уопсайа. Аңарый доҕор. Тутууру. Дьэ табаары миһин миллер дылыла. О, так. Аны барахсан. Пай паузалар. Атыр ким да оннана быраабата. Саҥаран ис, саҥаран ис. Аҥарыыча. Ой, тух тихо. Эсэбэ. Туран барара болар. Бары тулуса тур бардыбыт.